Tere! Täna ma tahan rääkida Moosese sünniloost. Sest kui teeme piiblit lahti, näeme, et piibel on väga meesteraamat. Mehi on nii palju seal. Esimene inimene, kes oli loodud, on mees. Patriarhid on mehed. Preestrid on mehed. Sõjamehed ka meeste soost. Jeesuse apostlid, jüngrid, ka mehed. Nii palju mehi ja tihti tundub, et nii vähe naisi, keda veel tunnustatakse millegi eest. Aga ma ütlen, et piibel oskab üllatada. Ja enne kui me seda Moosese sünnilugu vaatame koos, ma pakun, et teeme ühe palve. Kallis Jumal, täname sind selle eest, et meil on olemas sinu sõna, kust me saame nii palju huvitavat ja vajalikku teada nii sinu iseloomust, sinu päästeplaanist, selles, kuidas sina suudad toimetada ja kuidas sina kasutad meid inimesi erinevates olukordades ja Jumal, kuidas sa väärtustad ja hindad meid. Ja ma palun õnnista meid ja juhi meid selles mõtiskluses. Palun sind Jeesuse nimel. Aamen. Ma pakun, et loeme koos seda Moosese sünnilugu, mis on kirjutatud teise Moosese raamatus teises peatükis. Me loeme teise Moosese raamatust teises peatükis salmid 1-10. Ja siin on kirjas. Üks mees Leevi soost läks ja võttis ühe Leevi tütre. Ja naine jäi lapseootele ning tõi poja ilmale. Ta nägi, et see oli ilus ja ta peitis teda 3 kuud. Aga kui ta enam ei saanud teda peita, siis ta võttis tema jaoks pilliroost laeka, pigitas selle maapigi ja vaiguga, pani sellesse lapse ja asetas jõe äärde kõrgesse. Ta õde võttis eemal laset, et teada saada, mis temaga juhtub. Siis tuli Vaarao tütar alla jõe äärde ennast pesema. Ta toa neitsid, aga kõndisid jõe kaldal. Kui ta nägi laegast kõrgete sees, siis ta läkitas oma teini ja laskis selle ära tuua. Kui ta selle avas ja nägi last, vaata, siis üks poeglaps nutis. Aga ta halastas tema peale ning ütles, see on üks heebrealaste poeglaps. Selle õde ütles siis Vaarao tütrele, kas pean minema ja kutsuma sulle heebrea naiste hulgast imetaja, et ta sulle last imetaks? Ja Vaarao tütar vastas temale, mine. Ja tüdruk läks ning kutsus lapse ema. Ja Vaarao tütar ütles sellele, vii see laps ja imeta teda minu jaoks ja ma annan sulle tasu. Ja naine võttis lapse ning imetas teda. Kui laps oli kasvanud, siis ta tõi selle Vaarao tütrele ja see võttis tema enesele pojaks ja ta pani temale nimeks Mooses ja ütles, sest ma olen ta veest välja tõmmanud. Kuigi tihti piibel võib tunduda kui sükene meesteraamat, see ikkagi üllatab ja näiteks juba selles loos mainitakse mitu meest. Esimene neist on Moosese isa, üks mees Leevi soost, et selles peatükis me tema nime ei näe. Teine on Vaarao, kelle tütar läheb jõkke ujuma või ennast pesema ja leiab siis laeka väikese lapsega ja kolmas on Mooses ise. Ja huvitav, et kui me seda lugu loeme ja kui me mõtleme nendele rasketele tingimustele, milles elasid need inimesed, Moosese vanemad kaasa arvatud, siis me võime näha seda, et Mooses selle looga võib isegi avaldada tänu naistele nende vapruse eest. Aga millist vaprust nad pidid näitama ja miks need ajad, kui nad elasid, olid nii keerulised. Selleks loeme esimesest peatükis salmid 15 ja 16, et tuletada endale meelde. Siin on öeldud, ja Egiptuse kuningas rääkis heebrealaste ämmaemandatega, kellest ühe nimi oli Sifra ja teise nimi Puua ning ütles, kui te heebrea naisi aitate sünnitamisel ja näete sugutunnuseist, et on poeglaps, siis surmage see. Aga tütarlaps võib jääda elama. Aga ämmaemandad kartsid Jumalat ega teinud nõnda, nagu Egiptuse kuningas neid käskis, vaid jätsid poeglapsed elama. Raske aeg. Selle riigi kuningas, kus Mooses sündis,
käskib kõik poeglapsed ära tappa juba siis, kui nad alles sünnivad. Ja ta teeb seda meelega, sest ta kardab, et see sama rahvas, Iisraeli rahvas kasvab liiga suureks, tekitab konkurentsi kohalikele inimesele, võtab võib-olla varsti terve riigi üle ja kes teab, mis iganes selle kuninga peas veel, millised mõtted tema peas veel käisid. Ja siis ta käskibki tappa kõik need poeglapsed ja annab selle korralduse heebrealaste ämmaemandatele. Aga nemad ei kiirusta seda käsku täita. Ja huvitav ka see, et kui me loeme teisest peatükist, mida me alguses lugesime, seda Moosese sünnilugu, siis me ei näe siin nimesid. Siin on öeldud, et üks mees, kes on Moosese isa, läks ja võttis omale ühe Leevi tütre, kes on Moosese ema. Ja siis nendel sündis laps, keda nad hoidsid 3 kuud ja peale 3 kuud ei saa nad enam teda kodus hoida, ei saa nad teda enam varjata ja selle käsu järgi oleks teda tapetud, siis tema ema proovib ainukest võib-olla võimalikku varianti, mis ta siis ette nägi, paneb ta laega sisse ja siis Moosese ema saadab teda ja me ei näe siin isegi õe nimi. Siis näeme selles teises peatükis, et Vaaro tütar läheb ujuma või pesema ennast ja meil näe ka tema nimi. Näeme ka, et temaga kaasas on need toaneitsid või naisteenrid, me ei tea nende nimesid, aga juba esimeses peatükis, nende salmides, mis me ka just lugesime, salmis 15 ja 16, me näeme 2 nimi ja need on ämmaemadate nimed, Sifra ja Puua. Mulle tundub, et sellega Mooses annab neile au ja tunnustab nende vaprust, nende julgust, mida nad näitasid, kui kuninga või riigi kuningas käskib ühte ja nemad teevad teist. Aga neil ei olnud valikut. Ma ei tea, kui palju nad teadsid Jumala 10 käsust, mida hiljem Mooses kui rahva juht saab Jumala käest kiviplaatidele, aga juba nüüd nad ei riku ühe nendest käskudest ja ei tappa poeglapsi. Ja siin on huvitavalt öeldud, et Jumal, see on teise Moosese raamatu 1. peatükk salm 2, ja Jumal tegi ämmaemandatele head, rahvas aga suurenes ja nad said väga arvurikkaks. Et ämmaemandad kartsid Jumalat, siis ta andis neile suured pered. Et Jumal õnnistas neid, ka Jumal tänas neid ja õnnistas neid selle eest, et nad nii vapralt seisid Egiptuse kuninga käsu vastu. Aga huvitav ka, et need nimed, mida Mooses ei maini, kas nende nimed ei ole nii tähtsad? Tegelikult on ja hiljem 6. ja 9. peatükis me näeme ka Moosese vanemate nimesid. Aga selles sünniloos ma arvan, et Mooses tahab rõhutada seda, et need ämmaemandad päästsid tema elu kõigepealt ja siis ta räägib ka teises peatükis selle oma ema vaprusest. Sest kui sul on lapsed ja kui sa mäletad, millised nad on, kui nad on 1, 2 ja 3 kuud vanad, siis sa võib-olla mõistad, kui raske on sellist last varjata. Jah, alguses võib-olla, kui laps on 1-kuune, siis ta pigem rohkem magab. Võib-olla ei tee ka palju häält, siis kui ta ärkab, sa annad talle süüa ja siis ta rahuneb maha. Kui ta juba 2-kuune, on natukene temaga juba raskem, siis ta ei maga päris nii palju ja juba tahab natuke maailma avastada. Ja kui ta on 3-kuune ja 4-kuune, siis ta saab aru, et maailm ei ole nii lihtne, nagu ta varem tundus, ta proovib, katsetab asju, ta saab aru, et erinevad esemed, mis tema ees on, et nad ei ole, et neid saab liigutada, neid saab näiteks kukutada, neid saab visata, käes hoida, ma ei tea, suhu panna või mis iganes. Ta avastab maailma, ta saab aru, et maailm, mis tema ümber on palju suur ja huvitav. Ja juba tihti, kui ta 3-4-kuune tekitab ta ka häält, et siis varjata teda on suht raske. Ja ka siin piibliloos on öeldud, et kui Mooses saab 3-kuuseks, siis ema enam teda varjata ei saa.
aga tekib tal plaan, sest tema on inimene ja temagi kui ema ei saa lasta oma lapsel nii lihtsalt surra. Siis tekib tal plaan, ta võtab pilliroost laega, valmistab seda, teeb kõik, et see laegas ei läheks kohe põhja, paneb sinna last, paneb seda õigesse kohta. Ilmselt ta teadis, kus Vaaro tütar pesemas käib. Paneb seda sinna, kus seda leitakse ja tõesti seda leitakse. Ja siis Vaaro tütar leides seda laegast, näeb seal last, ta teab, siin on öeldud, et see on teise Moosese raamatud teises peatükis salm 6. Kui ta selle avas ja nägi last, vaatas siis üks poeglaps nutis, aga ta halastas tema peale ning ütles, see on üks heebrealaste poeglaps. Ta teab küll, kes ta on, mis rahvusest see laps on, aga siin on kirjus, et ta halastas tema peale. Miks ta peab halastama? Kui me läheme tagasi esimesse peatükki ja tuletame meelde, et siin salmid 15-16 ütlevad, et need samad Sifra ja Puua rikusid Vaaro käsku ja ei tapnud poeglapsi, siis on edasi öeldud, et Vaaro saab sellest teada või saab lihtsalt sellest aru ja ta ei peatu sellega, vaid esimene peatükk salm 22 ta ütleb, või siin on kirjutatud, aga Vaaro andis käsu kogu oma rahvale öeldes, kogu oma rahvale andis ta käsu ja ütles, kõik poeglapsed, kes sünnivad, peate viskama jõkke, kõik tütarlapsed aga võite jätta elama. See Egiptuse kuningas läheb edasi. Ta ütleb, et kõik inimesed, kes elavad Egiptuses, et kõik egiptlased peavad seda käsku täitma ja kui nad saavad teada, et keegi poeglaps heebrealaste seas on sündinud, siis teda peab hukkama ja tütarlapsi peab jätma. Et ilmselt Vaaro kardab seda, et need poeglapsed, kes sünnivad ja ilmselt neid sündis ka palju, et nad tänu nendele nii palju, nii kiiresti paljuneb see rahvas ja nii kiiresti tekib see oht, nii nagu see Egiptuse kuningas seda näeb, et ta käskib siis kõigile hoida silmad lahti ja võtta ette seda, mida ta käsib. Tütarlapsi võib-olla ta mõtles, et saab rakendada ka kasutada kodustes töödes või põllude peal või mis iganes, nendest ta ohtu ei näinud. Ja nüüd siis, kui Vaaro tütar võtab laegast seda väikest poeglast, kes ka nutab, ta halastab tema peale. Ta rikub ka isa, tähendab Egiptuse kuninga, tema isa käsku ja halastab ja võtab seda last endale hetkel. Ja siis tuleb Moosese õde, kes oli ka õiges kohas ootamas õiget hetke. Ja siis ta tuleb ja küsib, et kas on vaja leida naist, kes saaks imetada last. Ja Vaaro tütar annab Moosest oma emale või tema emale, et ta imetaks, et ta kasvataks ja tooks tagasi. Mooses elu saab päästetud ja Mooses isegi saab koju. Imeline. Ajal, kui kõik poeglapsed peab ära tapma, Mooses pääseb sellest ja jääb oma emaga enda koju. Ja kui me mõtleme sellele, mis siis toimus, siis võime kindlasti öelda, et Egiptuse kuningas oligi see inimene, kes andis käske, kes korraldas siis riigi elu, kes ütles, kuidas peavad asjad ütlema, aga kas kõik asjad niimoodi juhtusidki? Kindlasti mitte. Me näeme, et tal on väga raske juhtida ja väga paljud inimesed teda ei kuule. Samas, ka nendes peatükkides me näeme seda, et mehed, ka seesama üks mees Leevi soost, nagu on öeldud teise Moosesse 2.1, seesama Moosese isa, kes kindlasti, ma tahan seda uskuda, oli ka vapper mees ja tubli mees ja tubli isa ja tubli peremees, aga ei suutnud tema midagi teha selles olukorras. Ja ükski teine mees oma
poja isa ei suutnud võib-olla selles olukorras midagi teha. Aga Jumal selles olukorras kasutab naisi. Ja neid naisi on siin päris mitu. Moosese ema, Mooses õde, Vaarao tütar, tema naisteenrid. Needsamad ämmaemandad ja kõik need naised näitavad sellist vaprust ja sellist julgust, mida mehed lihtsalt ei suutnud selles olukorras näidata ja kasutada. See ütleb mulle seda, et me kõik vajame üksteist. Me kõik vajame üksteist, me vajame nii naisi kui mehi, me vajame nii eakaid kui ka noori inimesi, nii ka lapsi. Me peame üksteist hoidma, me peame üksteist austama, me peame üksteisest hoolitsema, me peame üksteist armastama, sest me kunagi ei tea, keda Jumal saab mingis olukorras kasutada ja kellel on rohkem võimalust tõesti avaldada mingit mõju toimuvale. Jah, kui me mõtleme sellele kontekstile, sellele ajale, kui piibel oli kirjutatud, siis tõesti mehi oli palju ja neid ongi siin piiblis palju mainitud. Aga kui me mõtleme sellele olukorrale, konkreetsele olukorrale, milles Mooses sündis, siis meestel ei olnud siin midagi teha, sest nemad ei saanudki midagi teha. Ja see reaalne võim ei olnud Egiptuse kuninga käes, vaid see oli tol korral naiste käes, kes kasutasid seda võimalust, kes halastasid nende laste peale, keda nad oleks pidanud tapma ja kes julgelt seisid nende laste turvalisuse eest, isegi mitte mõeldes võib-olla oma elule või oma saatusele. Ma arvan, et selle looga Mooses tahab avaldada nendele naistele tänu, sest nii mehelikus maailmas, kus Mooses ise elas, kui mees oli patriarh, oma perejuht ja sugupuu oli koostatud mehe nimedest ja kõik valitsejad olid mehed ja nii palju oli mehi, märkamatuks jäävad tihti naiste suured teod. Ja ma arvan, et meie ka võiksime olla tähelepanelikud ja võiksime märgata neid inimesi, kellest tõesti täna sõltub palju, aga kelle teod tihti jäävad märkamatuks. Olgu need naised, olgu need mehed, olgu need eakad, olgu need noored või olgu need lapsed, olgu need meie rahvusest või teisest rahvusest. Aga me võiksime mõelda inimesele nii, nagu Jumal temale mõtleb. Me võiksime lisada igale inimesele väärtus juba oma silmis, sest Jumal armastab igat inimest ja ma tahan koos palvetada. Hea Jumal, ma tänan sind selle eest, et sa oled meid loonud. Ma tänan sind selle eest, et sa oled andnud meile elu. Ma tänan sind selle eest, et sa oled meie päästja, sa oled meie kaitsja, sa oled meie sõber, oled meie juht. Ma Jumal tänan sind selle eest, et iga inimese jaoks, kõigi meie jaoks, sul on olemas plaan. Ja nii kui me usaldame oma elu sinu kätesse, Jumal, siis sina võid meid kasutada, sina võid meid juhatada. Sina võid, Jumal, meie kaudu teha suuri asju. Ja Jumal, meie ei vääri tänu nende asjade eest, vaid olgu kogu tänu ja kogu au sinule. Aga meie, Jumal, tahame paluda, et meie elu ei oleks lihtsalt tühja läinud, vaid me, Jumal, võiksime teha palju asju teiste inimeste jaoks, teiste inimeste päästmise jaoks, teiste inimese heaolu jaoks. Sest sina õpetad meid seda tegema ja sina, Jumal, juhid meid ja sina õnnistad meid ja annad meile erinevaid ande selleks, et me võiksime seda teha. Ja ma palun, Jumal, sinu armu ja sinu armastust kõikidele inimestele, kes täna maailmas elavad, nendele, kes tunnevad sind ja kes elavad sinu korralduste järgi ja ka nendele palun armu, kes sind veel ei tunne, aga kes, Jumal, ka väärivad seda, et olla päästetud sinu ohvri kaudu. Ja ma, Jumal, kõike palun Jeesuse nimel. Aamen.